Sonido Latin Entertainment. Bienvenidos. Bienvenidos a toda nuestra gente que nos acompaña esta noche. Hoy estamos iniciando labores. Cuartel quinto. Bienvenidos. Buenas noches. Sonido Latin Entertainment. Bienvenidos, señores caballeros, así para ahí iniciamos así sabroso. Hoy Sonido Bimbo, Latin Entertainment, Cuartel quinto. Vamos a presentar un tema que tenemos esta noche, necesito. Ahí para toda la banda que nos acompaña esta noche. Hoy nada más y nada menos a toda la gente que nos acompaña, la gente de Santo Niño esta noche. Sonido Latin Entertainment. Vámonos todos a la pista, dice hoy. Así se suena, así baila. Suena, dice. Y porque ustedes lo pidieron, vamos a bailar a la pista. Dice. Sonido Latin Entertainment. Vamos todo el mundo a la pista esta noche. Eso. Sonido Mr. Diablo. Raulito Mix. Ándale, compadre. Sonido Latin Entertainment. Eso. Ese es mi Danny Boys. Échale. Bimbo. Esta es la música para ti. Y todo el mundo a bailar hoy. Eso. Sonido Latin Entertainment. Ritmo y sabroso. Ándale. Sonido Eso, que se para toda la banda. Sonido Latin Entertainment. Y porque ustedes lo pidieron. Eso. Ese Chore. Ese Miguel. Ese Beto. Y como dice hoy. Bimbo. Y toda la gente de Apeo. ¿Cómo se baila? Sonido Latin Entertainment. Vámonos así sabrosito, sabrosito. Está para mi carnal. Sonido Fascinación. Efra Mix. Ándale. Es el ritmo sabroso. Sonido Latin Entertainment. Y toda la gente de Cuartel Quinto, como dice. Ahí está el bandito. Ya llegó por ahí. Eso. Vámonos, vamos sonado. ¿Cómo dice esas luces? Súbele. Échale un mochore. Chore. Sonido Latin Entertainment. Y toda la banda que los acompaña esta noche. Latin Entertainment. Ándale. Y así se vaya. Y que se ponga caliente esa pista. Ándale. Familia Nonato. Familia Sánchez. Ahí está por mi carnal. Compañera. Eso. El famosísimo patroncito. Hasta Kansas City. Eso es sabroso hoy. Es el ritmo sabroso hoy. Ándale. Vamos a bailar la pista hoy. Sonido Latin Entertainment. Y se va el tema. Esa noche. Ahí para toda la banda que nos acompaña hoy. Continuamos. Se va el tema. Sonido Latin Entertainment.